Assalamu alaikum. Tsimrongodzani, tsimwezini, nema zimwendeleani. Namdje rihadisi wa Maore. Isa tsirongoa wa Maore. Kula avendza i Maore, kula kubali mba Maore yahe. Na kakula avendzao Maore ini mba ini yahe. Tsidja vani ha adabu na hishima. Tsakodjo lihidza mtru, tsakodjo rondza mtru. Ndina kodjo djibu baba ule amuhedza Estelle vavo. Amwafishe vavo, ahirao Macomoriens walio Maore, walio na séjour mba wabauhe wasimvote Estelle. Wasimvote Estelle. Ça fait nakodja djo niwadjibu. Namdje wendji djo rihadisi, djo rilague. Wala mtru asidjibu madharau vavo, be wami tsakodjo lihidza mtru. Be ntsaha tu niambie wa Maore wa uvandre wonu hunu rivoteo hunu. Ulawa rangu Mtsapere hata wasili Mtsamburu. Amba mla Réunion atsovendza arenge la Maore ini, ayidirije waye. Awaridirije wasi. Ça fait nehika wasi wa Maore karahima badameso sa dimanche, rashuwazise mtru watru. Rabauha mtru ule. Basi, vwa trongo nyengi zitsoriparao. Mana wafudhuli tsa wale waheyao, warongowao zao na tsi zao. Warongowao izo wadjuwao na izo kawadji. Na kakula mwana Maore atsahe he vani, ake dhwamana arenge, aendese mbeli i Maore waye mdjeni. Vani kamwe Estelle babahe Mngazidja. Mansur Kamardini famille yahe mwa Ndzuani, ila Ndzuani. Vani Maore de uvi. Ntsaha rizihadisi. Maore de mbani. Mansur Mndzuani, mahe Mndzuani, ala Ndzuani. Leo Estelle adja babahe Mngazidja, waye adja djana, atsaha towe walio leo. Basi wasi wa Maore, Maore de uvi. Naridjidzise rona, wasi wa Maore, Maore de mbani. Hata ridjuwe mba Maore ini de mbani. Mana arongoa, baba ule arongoa vavo, amba Maore, aka Maore madzafu akomo. Yeba Mndzuani, madzafu Ndzuani akomo. Mana Mndzuani kakotsobatsoba tu wala kaka mfudhuli. Wandzuani wanu wadjao leo pvanu, wanu wa Ndzuani, au wanu wa Ngazidja, au wanu wa Bushi, au wanu wa Hindi. Mana leo nehika ntsa ndrongowe tsina 53 ans. Tsibuha matso hatru tsipara Wandzuani. Wala kawaka wafudhuli, wala kawaka wajabari, wala kawaka waidzi, wala kawako ula mtru. Be waka ha adabu na hishima. Iyo de mana Maore kakolihidza. Leo neka arongoa vavo amba Estelle hanyo yahe bole. Atowa foto la Estelle suku ile la polisi ya mwambarke ya komrenga pvale. Suku Estelle akolihidzana na mtru. Atowa pia zitru izo aziafishe vavo. Waye apara havi mafoto yale atako ya afishe. Arongowao mba Estelle mdjeni. Basi ntsaha nimdjibu baba ule amba mdjeni de waye. Waye de mdjeni. Arudi waye mdjeni swafi mana hata hawo Ndzuani na waye mdjeni. Munelewa? Ntsaha nimdjibu baba ule nimwambie mba waye ne mdjeni, mana hata Ndzuani oho waye mdjeni. Be Estelle waye tsi mdjeni, mana wami ntsi maizi, tsina 53 ans, ntsi maizi Estelle hawo. Kokwangu akoketsi karibu na hawo Marindini, hule na Habamana. Ntsi maizi dagoni hawo, ntsi maizi ha babahe na mayahe. Ntsivona feti, neka mayahe aka mzungu. Mzungu wafanya hazi Maore vani, lopitali vavo maternité. Babahe uwo karaporo djuwa amba ule Mngazidja, mana karaporo mkia laguwa Shingazidja. Be ntsaha nimwambie baba ule, amba Wangazidja wao Maore hunu, wao wasikari wakontesa wana wao. Tsisi vumbuwa. Ntsaha nimwete fete ankili zahe shitswani amba Mngazidja, Maore hunu eka kontewasa wana wantru wale, wami tsisi vumbuwa dzina. Wala Mwali wamvumbua vavo, wo Maore hunta kaparuha na dzina, mana waye kafanya madharau, wala waye tsi mtru mtsovu adabu, Maore de wawo, waye baba ula arongoa vavo. Mana waye mtsovu adabu, waye tsi mtru wa udjo heya vavo, arenge foto la Estelle, alaffiche, ambie Macomoriens walio Maore walio na séjour za 10 ans, amba wasimvote Estelle, be wamvote tsidji Rayana, tsidji Arana, tsidji mbani. Basi wami tsilawa vani leo, niyatil makusudi yangu wa kutubu dua yangu. Nambie wa Maore, wa uvandre watru unu rimvote we Estelle. Rilawe mandrani hatru bada meso, riwenyesedze watru wani, wadjeni wani, amba mama ela. Riwenyesedze amba wasi wa Maore wasuvote. Neka ritsaha ritsovote. Arudi ntsanu mwambie baba ule amba zuzi, karamvote. Mais va chercher. Ntsani mwambie baba ule aelewe fait, be Maore ini ina wenyewe. Zuzi rimvote Marie Le Pen, karamvote Marie Le Pen, mana rakomtsaha apare, mana rika sûr certain mba katsopara, hawo Ufarantsa oho. Be hatru Maore hunu atsopara. Ça fait rakwenyesedza amba Maore a Maore wayo vote. Mana wadjeni tsi de wamvote Marie Le Pen, be wasi wa Maore de ramvote Marie Le Pen. Ntsaha baba ule vidéo yangu ye mwipartage ta tsidji ile urongolwa tsidji tini de Comores, tsidji ile irwa tini. Baba ule akakofanya tini ni vidéo yahe yo vasa vani. Ayiwone. Nsimwambia vavo amba zuzi ramvote Marie Le Pen, wa Komori tsi de wamvote Marie Le Pen. Wala tsi de wana wa séjour walio Maore tsi de wamvote Marie Le Pen. Wasi wa Maore de ramvote Marie Le Pen. Marie Le Pen apara de bweni, na bweni yo ya shimaore na wao wa Maore de wakao woho. Na wakena nkili zao be Maore, Maore raha avani. Ça fait neka Maore wa zuzi kakolihidza, neka Maore wa zuzi kakorongoa nayi, neka Maore wa zuzi kakopvwanyisa, mana Maore wa zuzi na mdjeni wa zuzi aka Maore, akana adabu, akana hishima. Iyo de mana Maore kakosubutu amteza sheri. Uyelewa? Be leo risiwateza sheri. Leo ritsowalihidza. Mana kawana adabu. Surtout waye kamwe ahali yahe. Baba ule, nsumwambia de waye. Mana tsi Mngazidja, wami tsisirongoa Mngazidja babu wala Mwali. Be de waye baba ula heya akoraviha maraviha yahe yali. Basi wa Maore nsumwambiani wa Maore, narikena nkili zatru bada meso. Ringie vavo rakaka vote na nda vote. Rimhedze Estelle, ahika Mngazidja, ahika Mbushi, ahika Mngereza, ule watru, risimvote. Neka wasu déménager Maore wandre dzao na wandre. Wasi karakara wahira hunu. Zuzi vwa mtru ahanda, vwa heya vavo akorongoa shimadharau vavo. Ringalia vidéo ritsehe rimlishi. Leo, gangala imamu tsidji ule mswalihina tini. Adja he vavo arenge namba foto ya Estelle. Ayahedze vavo ayaffiche. Amba ule mswiba de udjo shuka, basi mswiba utsohushukia de wawe na udjama waho. Nsuhambia. Maore kavutsoshuka mswiba. Na guerre civile ile wayirongoa amba itsowana, madza isiwana Maore hunu, bebe. Na mwele, na mpartage vidéo ta baba ule ayipare. Madza guerre civile yo, riulawa wana wangavi hunu. En tout cas, risiulawa, risiuwa. Vana vasa vanu vandrendao vani mtru mwendza mwana wa peu wahe na mrenge amshikidze hanyoho. Be ahibaki vani risimtia, risena ramhentsi labwe, baharini vavo. Aliwe na mpampa ta akome. Risuhambia zo fait. Mwene fula kaheya zuzi akomenase wa Maore. Amba harimwa 7 jours. Nehika wo kapara vahana lala na wana wahe. Enda wadzise amba de havi. Enda wandru wadzise. Na mfanye vidéo, baba ula one vidéo. Na wa Maore na rimvote Estelle. Wanyu mulio La Réunion, mulio Farantsa. Na mvelehe tinini zanyu hunu djo rimvote Estelle. Mana neka tsidji mbani nule arenge i Dongoni, asiliva wa Dongoni oho, asiliva wa Ndzuwani walio oho, asiliva watru walio oho mba wamvote. Basi wasi wa Maore karilivwa. Maore neka riudzu, neka rinunua, neka be wasi karilivwa. Na kakula Maore ikalivwa. Na Maore atsovolwa osima, awavolwa mtsanga na arenge, anda undre dago lahe, ayila vavo anda mtie Estelle. Yelewa. Ravani, risienshi maesha madhililifu vani hasibabu de wa La Réunion, wao wami tsika La Réunion ho, tsienshi La Réunion ho, tsiono maondo rayaona La Réunion ho, ta upara mtsana wale wanu watru wasona maondo be, watru wafanye jeje. Ne madhwamana yatru kawasitsaha wafanya trongo zadunga ndzia Maore, Maore yandra mbeli. Obligé wa Maore watsolawa. Na leo neka wa Maore wasilawa wandre La Réunion, wasilawa wandre Farantsa, ntsaha mubue makiyo yanyu, wadjeni mlio Maore vani mkie na wanyu mlio Farantsa. Wasi ritsahu warike na Farantsa. De mana ritsipashiyao, mana rakotsaha rike libre, ripare mapapier ripashiye. Wanyu muhara yamba mwakotsaha dépendance à la con, à la merde. Namwende mwaketsi na dépendance yanyu à la con, à la merde. Mana wanyu de mtsongao rirongowao nayi. Mana wanyu de mtsongao wa Maore walihidzao. Ça fait leo neka wa makoko watru, na mabakoko watru wao waka wakati woka wakolihidza. Wao wakana subiri. Wakana subira mina rohamani. Be wasi karina subira mina rohamani, mana muritowa subira rakanazo. Mana rimrengeni rimtiani malagoni hatru, amba muke watru, rike wantru na wanyu, rienshi na wanyu, ne musiriulia wana watru, musirangamidzia, musiribalia mavari yatru, musirimenyea magari yatru, musirifanyia pesa zatru. Basi Estelle asuvotewa. Enda renge tasubuhi zaho wandru so ketsi barazani haho hau mkirini, wandru so zivura moja na moja, be ba dame so dimanche. Gondra lo waka walitia pvapvo neka utia na fétiche, au utia shikoyi, zitso hutsuha. Mana utsuhu utso upaha. Basi risimvote Estelle. Wa Maore risimvote Estelle. Risibangana wasi rimwenyese baba ule amba Estelle asipara badameso. Ayikana hanyo, ayikana makiyo, ayikana mpwa risimvote de waye. Ayika mzungu, ayika mwarabu risimvote de waye. Mana watru wani wana ufudhuli na iMaore ini, Maore tsi Komoru. Maore tsi Komoru, wami tsidzalwa lera mwaha nadzalwa, na raha Maore yo ika pvapvo Dzaudzi pvapvo, capitale ika Dzaudzi pvapvo. Risimwambiani zo fete mkena nkili zanyu, mana wanyu musudjira ndari msomo, neka mwasoma madzishitru. Capitale ikale Dzaudzi, ata upara mtsana wa leo capitale ya Dzaudzi. Muvolwa tu oho. Ça fait mwakofikiri pvale mwatsovinga mbuzi zanyu mdje muzileye hunu. Leo pvo kamusipara mwavinga mbuzi zanyu mwadja zileya Maore. Kamusipara mwadja mwafanya iMaore de shitsaha mwalima marindi na muhogo. Muveleha mbuzi zanyu de wana wanyu. Na wadjuhu wanyu na zilembwe zanyu ziriwe. Basi mali zatru. Wana wanyu wazimenya o Maore hunu. Maore pvani, mtru atsoka upareni pvapvo tsi malavu, wala tsi bwe. Mwana mdjeni datsoka upareni pvapvo, lakani Mmaore, wami uzirongoa kula wakati. Amba lakani pvwa mwana Mmaore datsanganiha na wanatsa wawo, afanya wo upeu. Basi Mwezi Mungu atsowatia masera pia, mapareni pvapvo ritsovira pvapvo, masera tu do yatsoka wapvo nde wana wanyu. Mana wanyu kamna adabu, wao gangala baba. Ula ojo uketsi pvapvo urenge mwana wa mnyaho, umwafishe pvapvo, amba sivotewe, mana waye djau, Maore ntsi yanyu, wala kayitsoka yanyu, wala ta suku ini kayitsoka yanyu. Basi guerre civile, monsieur Ustad. Guerre civile madza ya Maore. Guerre civile yo madza ya Maore pvanu. Basi usidje uja waraviha maraviha pvapvo, amba msimvote be, yo de inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Itso mshukiani de wanyu hanyu ho, madza ilio. Mswiba wa de hanyu oho. Mana wanyu de kamshinda mwaketsi hanyu. Wanyu pendza muribulise hanyu. Wanyu pendza muribulise hanyu, na wasi karipvendza rabuwa hanyu. Mara de heli warongoa amba Maore kapvendza lihidza. Na wanyu urizunguha. Ça veut dire wami, babangu hanyu yahe ika bole tu, be kakolihidza mtru. Be hanyu yahe mtru ahitsaha mngia komngia. Ça fait wami leo mtru ahifanya marika hidza. Sumdihidza fe lemewa. Mwahima asubuhi, mungia mkirini, kamtsomia dua. Ntsi yanyu yanda mbeli. Aha, mwaibwa hanyo Maore. Mwaibwa hanyo Maore. Basi neka Ramlati aka pvapvo. Kaporo lihidza Mngazidja. Kaporo lihidza Mndzuwani. Kaporo lihidza Mwali. Kaporo lihidza mdjeni. Iyo problème ya Ramlati. Iyo problème yahe. Kula mtru ana malezi yahe hela alelwa lemenguni pvanu. Estelle alelwa qualité yangina. Ramlati alelwa qualité yangina. Wami ntsodjuwa ndrongo etsi lelwa qualité yangina. Wawe wakaheya pvapvo wakolagua pvapvo ulelwa qualité yangina. Na porzo bwa Facebook pvanu na kutsuono video pvani, Ayatullah haifanya pvani. Amba wa Maore nyombe kawasoma. Waye de nyombe kasoma. Wapvo nsumwambiani fete, na mwambe fundi wanyu. Amba tanke kaba uhayi Maore, hanyoni hahe. Asika hashiza ya tamrege Mwezi Mungu wala katsodjuwa dunia lini mbalo jeje au jeje. Anyi madzi pvapvo mbari wa Maore kawasoma. Wa Maore kawana madoktori. Wana wa Maore kawana djau. Basi leo i Maore ini isimbubuani. I Maore ini isimtiani, isimpatsani shizaya harimwa ntsi zanyu. Mwahima asubuhi kamtsoenda mbio, mwaendesa mbeli ntsi zanyu. Mtsoenda mbio na i Maore. Na Maore alawa, alawa. Isa pvanu ralawa, rilawa. Bako, neka rakwa poroja Maore. Tafadhali. Ambia mtru ahufilime ya i Maore. Ahufilime tu de dagorongola ukavani ya mtsapere. Ahufilime, ahenyesedze zibatima zangia. Amba harimwa dans 2 ans, cette quartier-là, itsoka quartier. Yani ta mtru atsongia pvapvo na atsoshanga. Atsodjidisa pvanu ntsa havi. Basi wanyu namketsi ho kamna ntsa wala amali. Neka tsi de i Maore, na Maore isenda mbeli. Maore isenda mbeli. Kula mtru atsovotewa pvapvo mdjeni. Maore kaina mwenyewe. Maore ya Mndzuwani. Kula mtru he, wala kamtsorongoa Mngazidja. Leo de Estelle ajabu amba baba Isufa. Maore uhirwa Isufi, uhirwa Isufa. Leo madzina yao pia risi yarumia. Ahika Mngazidja Yusufa wo, ahika Mndzuwani, ahika Mbushi, tsibuha matso, tsuhambia, isa, na mpartage vidéo, tsina 53 ans, tsibuha matso tsimpara Maore mtru wo. 53 ans, wo Mmaore. Ntsuhambia zo feti. Basi namlishiya malambe mka mwaheya pvapvo mwahilaguwa ubebe. Mana wo ubebe nde muulaguwa pvapvo. Wasi madza rilemewa. Wasi rilemewa. Walio Maore warimenase. Wanyu mlio waho murimenase. Walio Farantsa wanimenase. Djana tsiono bebe tsilo laka pvapvo lakoshindana na maadui pvapvo. Tsilangalia ta tsilemewa tu tsirongowa tsisimdjibu. Rilemewa roho zatru. Tsi le bebe la shihavi. Na ule Mngazidja. Be, on s'en fout. Nous wasi shitru ritsaha Maore pvanu Maore yatru yendre mbeli. Na madhwamana watru wakena shitswa. Warumie zitswa zawo ivo. Waribauhe be madza rilemewa. Ritsaha rienshi. Basi ntsuhambia zo fete. Isa Nsuruduni horegeze raha. Amba marile penu ule kara mvote mba ripvendze. Be rakotsaha renyese madhwamana ya Maore. Amba Maore elela. Elela ha Maore pvanu. Mana wadjeni wao pia walio na séjour wao kawamvote mbanini, Marie Le Pen. Kawamvote tata Marie Le Pen wo. Be wasi wa Maore nde ramvote. Ntsuhambia zo feti. Basi liviholo wadja waheya pvapvo walinya. Usihe tsena walinya. Mtru kana adabu nde ndjema. Ntsi ini tsi yanyu. Ika yanyu mkini yakotsi au. Kaya poro ka yanyu. Mndzuwani, Mndzuwani. Mngazidja, Mngazidja. Mwali, Mwali. Maore asibaki Maore. Arrêtons, vous. Basi, basi vo. Be rilemewa. Mana tini kamsishuka hunu mwadja mwarenga tini ndrongo tini silisili. Mwaitiya, mwaivinga na marikabu, mwaishikidza, mwadja ishi ntsi Ndzuwani. Na tini Maore ka yanyu. Mana tini mrengo pvanu mvahidziwa umdjao hanyu. Mana tini Maore yanyu. Wenyi mwailaguwa marusto zanyu ziforwa mana tini. Gangala baba. Utsoshinda umdze Estelle, udjo uhime pvapvo wahimrongowa Estelle, na umwaibisha tabia mbi kazifanya. Basi neka siku ile la polisi ika insiku, wasi pia rika pvale wasi wananyahe, wasi mazuki yahe, rika pia pvale. Mana madhwamana watru wakotsaha wariteze sheri. Basi Maore ini mtru mama nda iumba. Maore ini mtru mama nda ndrambio ta leo yawasili pvanu. Estelle asipara vote 100%. Nehika usifa fa, udziwe hanyo. Isa fa bonheur wantru waudzihe, ulawe usidja wanukia wantru. Be msidja mwaihe harumwa vidéo zinu mwaiprofiti, mwailiza wa Maore, mwairongowa wa Maore. Ula he Maore na goda, ula he Maore ina toto, ula he Maore djau, na Maore nde imusufa, musifa Maore. Msila Maore, msunwa Maore, banga za double toli zizo, izo wasi Estelle tsi nda zwaha watru wandra ketsi. Wao ndo wandra iba zandza za sirikali, waiba zandza za wantru wandra iwaha mabanga ya double toli yao. Maore kaketsi harumwa banga la double toli. Wami ntsola pvani nidje hanyo hodjo niketsi harumwa banga la double toli, tsi vaut mieux nashuka hatru. Tsende La Réunion, tsende nakoesha harumwa banga la double toli, ntsimia Mwezi Mungu antowe, mana tsidishi nyumba ya kura hatru, nde nandra La Réunion. Nde La Réunion nde naketsi harumwa banga la double toli. Ena nandra La Réunion, tsipara nyumba ya sirikali tsingia tsiketsi. Mana mi Mfarantsa. Basi wanyu djeli mka wanyu mba Maore ini yanyu, kamwatsotolwa Maore pvani. Kana nkili zaho. Ba nyombe. Vidéo yo tsifanya yahona Ayatullahu. Na inde yampare Ayatullahu. Imwambia Ayatullahu mba tanke kaba ya hanyahe. Asika ibwa hanyahe ahingia i Maore. Atsokodza. Atsokodza swafi. Isa atsokodza swafi. Na mbauhe Maore ivo. Be Maore nde yatsonga ta Komori kaitsendra mbeli. Mana mwahima asubuhi kamtsola, kamtsona wa Maore. Kamtsowa wanyu rongowa ri, wasi hunu, rahima asubuhi wasi karili, karavumbuwa Mndzuwani. Mana tini karivumbuwa Mngazidja. Mana tini karivumbuwa Mwali. Mana tini rivumbuwa nde Mndzuwani. Arrête. Wasi pia damu zatru zila wao. On n'a rien à foutre na wantru wao. Wako kambilwa wala oho washuke pvanu be. Maha 53 nilo na ile wontso djorongowa mi Mndzuwani, wami tsi Mndzuwani. Mana mwenye humdza, humdza, humdza wandza. Afiya pvanu ha maha 120. Wala kadjuwa i Ndzuwani, ala Ndzuwani haraka na 19 ans. Ndadja Maore pvanu. Maha 120 ndafa. Wo Mndzuwani, wo tsi Mndzuwani. Pvo idjo ike wami shilembwe, shilembwe. Tsi shindrongo shikadondro. Wami shikadondro yahe. Wami tsi shilembwe, mayangu mdjuhu, pvwana shilembwe, wami shikadondro yahe. Wami Mndzuwani, wami tsi Mndzuwani ta tsiishi. Be leo tsatsopvendza tu, descendants watru rawalihidza. Mana risudjuwa amba wala waoho. Risibaya hanyo zatru mana karisitsaha radjisalise. Basi, tsidjibiwa pvo warongowa amba Mmaore wayi wayi kalihidza. Basi mana tini mtsahao Mmaore alihidze, mana msurongowa nayi. Mmaore kalihidza. Mana wayi kadjishitiyo. Maore mbio zahe Maore hendre mbeli. Na mkina nkili zanyu. Basi Estelle asipara. Enda wazungu he mikiri ilio pia pvahanu ulio pvele zidua. Be badame so kuruwelula asiremeshe hapvo entsi, risimvote nde Estelle, wasi tsi mabebe, wala si tsi wajinga, wala si tsi nyombe. Hele mrongowa amba wasi nyombe karasomo. Wasi risomo. Wanyu tu nde mudjigeza mudjuwao Allahu, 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 Allahu yanyu msingia dagoni ha wantru kamsirema hodi. Iyo ihe ya havishoni, amba mtru ngiya la kurunha wantru kare mahodi. Ta ndrani ha mshe waho. Wahe mongiya, ndrani ha mshe waho harimwa iKur'ani. Ilazimu ni wawe mme wangu urongowe ho dina. Vo lera yo ungiye ndrani ha mshe waho. Ne wo mshe waho wamfungiya. Vo idje ike ntsi dju ha wantru, mlawo mwahivinga kwasa kwasa mwahingiya, après mwahingiya mdja mwahirula na hurumenase. Après usudjo limba la vavo uravihe maravihe amba Estelle ile tinini de idjo shuka o Maore. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Basi mswiba ule utsohushukiya ndo wawe na wadzade waho, na wadjema zaho, na wana waho. Mana tsitsohambia amba na Ndzuwani yo kamili. Mana wami tsina wangu Undzuwani ho raha. Tsitsowatiya moni vavo. Be mswiba ule utsohushukiya de wawe na udjama waho. Wa usona amba ile kauli ndzuzuri usudjo rongoa amba mswiba, ule mswiba ndo udjo shuka o Maore. Basi mswiba wa madza urushukiya Maore vani. Na mswiba wa djema zaho ndo uvinga Maore hunu. Wadja rishikidziyawo. Kwa parokia Mngazidja hunu afanya trongo. Neka tsi de wanyu. Kwa parokia mtru wa Shimwali afanya trongo. Neka tsi de wanyu. Oh, na madza rileme wana wanyu. Na muribauhi. Wasi wadjema zanyu. Neka rikubali ritsokubali mba wanyu watru. Neka riharaye wanyu tsi wadjema zatru. Ça suffit, be madza rileme wana wanyu. Watru buli na mkiliza, wabandaya wana wanyu, wabandaya wadjuhu wanyu waheyao. Wana wanyu wala waho wadja wasomo vani. Wadjuhu wanyu wala waho wadja wasomo vani. Wapara bac, wapara zibac. Ngiya urenge be tsina nsifanya shitru. Tsiyo kalagani vavo. Samahani. Aha, renga tinini, towa shitru ilo moni, urenge isashe na idavu. Towa itsingiziwe. Itsomo ikalagani. Na muswami mara moja. Sujua ile fanyobe. Ah, ndamro tsi ate, lakana tsi atora na bouteille vavo hino tu, ikamdi maji. Awa. Namlishe taharaki ba. Namlishe. Namlishe be wasi madza rilemewa, rilemewa. Ritsari enshi vumoja, rike vumoja, rike baba moja, rile vumoja, rinwe vumoja. Wanyu ilio kamba de mlio vwendze oho, wanyu de mtsonga upia balini Maore hunu. Wambilwa amba wanasani bêtises zini wazifanya upia, zini wanasa wandru wazifanyao. Risijua fete mba vwa wantru, vwa mazevu. Warangu hanyu oho, vwa walio hanyu oho, vwa walio dujani vavo, vwa wakadongoni, wao madza wadongoni, wao madza vani Mwezi Mungu afanya zahe. Elewa? Mana wenyewe wafanya hazi yao. Basi wao walio dujani vavo nde watsofanyiwa. Na mpartage video. Rilemewa roho zatru. Wasi rilemewa. Estelle ule watru. Usijua dja waheya vavo wanyamadzi. Swamihi, na muswamihi, neka tsi puha tsirongoa shimadharau. Mana baba kula rongoa shimadharau. Djana mbwa ile iheya vavo na mandui ya koteza wantru sheri. Tsi djile mbwa tini purukule la kala heya vavo. Ringalia na hutseha tu tarihimidia Mungu riheya rilala. Zuzi wangina aheya amba dans 7 jours, neka kapara vahanu aladza wana wahe, apara na vahanu aenshi na ulezi wahe, atsofutia moro ila mairie ya Bandrélé, ambubwe mera wa Bandrélé. Waye mbani? Waye mbani? Waye sana wami madzi maruvu, nyengwe tupu, toto tupu. Dako djo menacer ntsi. Na nimenacer wami, na humenacer wawe, be adja menacer ntsi. Basi na mwende mwa mzungu hene kamtsompara. Basi na wangina tsoheya utsena vavo wanyimadzi. Wanatsa wapara bac wala Maore vani. Vwa wanatsa wararu washika vani vani. Wanatsa watru mama. Na mpartage video waipare. Wanatsa wantru mama wararu. Wakaka vani vani masimoni harimwa mabanga ya double tôle djoho. Wapara bac wanatsa wande Farantsa. Wasienshi harina bâtiment. Na zi impôts za wama yatru, za wababa atru, na zi impôts zatru. Mana wamma ota hazi kawafanya waudza tamati na shurungu. Kawana impôt yovo wasuiliva. Wanatsa wande Farantsa wasinyamadzi Farantsa vavo. Na wadjuwe fete heli wanyamadzi yao Farantsa vavo be raha shiri na wao. Madza ruwatinini pia hunu, ruenregistré pia hunu. Na wafiye kamwe Farantsa oho. Be wasishuke Maore hunu, ba wasudjo zunguha ajali zao hunu, mana watsopara. Madza mafoto yao pia rinayo hunu, riyapoze vahanu, riyahentsi tranquille. Suku watsongia vani madza wararu wao washika vani ya mamtsapere wao, nsu wavumbua fete, ka vani ya mtsapere masimoni udjoho, magodjano oho. Wanatsa wao wararu wamwa wadjua parke rudjua na wammao. Basi, wasinyamadzi swafi Farantsa vavo. Attention. Madzi yao na wayanye vavo wahila waho washuke hao. Mana tini wana wanyu wadja wasomo vani, wapara msomo wala wandra wasisoma Farantsa. Kawasendra hanyu wandra wafanya hazi. Manti kawasiregea hanyu. Manti ni mwaila Farantsa mregea o Maore. Mtru apara séjour yahe yande Farantsa. Na ngola vani Mngazidja ipara mapapier, vavo nsudjo hambia baku. Mngazidja ipara papier alawa Maore. Waye karegea Maore. Wayenda Farantsa. Ayenda Farantsa, wayenda aregea hao Ngazidja. Mwali wayenda hao. Wayishuka vavo arenge avion yangina vavo andre hao. Wanyu mwaila oho kamna hanyu. Wanyu shuka de vani. Wanyu shuka de Maore vani. Wanyu dja de Maore vani. Wasirende La Réunion rulosomedza wana watru ridja hatru. Wana watru wadje hatru wadje wafanye hazi. Na mwambie wo djama wanyu ula wao hanyu oho, amba msenda Maore mwazunguhe maesha. Mwaipara maesha yanyu, mdje mrengeledze ntsi yanyu. Be Maore wasirengeledza yao. Yo de ubebe mlona uka mna nkili mba Maore kasoma. Wanyu msomo. Wanyu msomo. Mna nkili. Basi Maore ana nkili. Mwana mana Maore mwendo soma Farantsa neka arrivé, wairege hawadja fanya hazi. Wanyu wasuregea di hatru hunu wadja renge place za wana watru. Après leo usudjo hima unye madziva pvo mba ona Estelle ule Mngazidja. Bande couillon. Imbécile za madzi. Wasi madza rileme wana wanyu. Rileme wa Sophie. Mana ristahamili taka risishinda. Murihibia hibia zima mazamba hunu. Muringilia ngilia ngilia hunu. Wala kutsopara Mngazidja. Wamtsi na Wangazidja mara wengi. Ntsapere yatru inini ya Wangazidja. Wala kwaporokia Mngazidja ahe ya pvani arongowa shimadharau. Rina mkiri wa Ngazidja, rina na mkiri wa Ndzuwani. Wambilwa mkiri wa Ndzuwani ule djeli kadelewo, ratso waha. Tsoka rupwa rururumwa rulatsa. Be ule wantru wawa waha dekina wao, kamu wadjao ho, wadja wadza wadje mazatru ho. Wao ndo waha mkiri wo. Mana wamna koka mkiri nipvapvo tsi hundzu, tsi tiya shifo, tsi limina kunu, tsi tiya na madjibirikani. Na wo mkiri wa Wandzuwani. Mana mtru wo aka Mndzuwani. Be kakana udjabari unu mlo nao leo. Kakana ufudhuli, kawakana. Wadja wavingwa pvani na ndola, wadja wadza wana wao pvani, wadza wadjuhu wao pvani, wadjuhu wao waridza. Leo mdjo msidjo hima ulimbale pvapvo mba Estelle, ule djau, Estelle, ule djau. Na mfahamu, be yo andui de djo ka Maore pvani. Basi andui de wao, andui wa kumu, de wawe. Wadja waheya pvapvo wakabili mwana wa mnyaho. Mana ule mwana Maore de waho wa mdzala tengani haho. Basi risimvote. Wa Maore, na rivote, taba dame so wantru wahasibu, tawalemewe. Na Estelle ahe. Yali mwa mashakatini pvani. Basi apvanu sudja Mansuru mdjeni, mule. Kula mwana asoma Maore pvani, asande sembeli Maore uwa mdjeni. Nake. Nake mdjeni. Be risimvote. Enda taba na magora yaho yakoma. Enda ndo wazuke ta asubuhi yaho ketsi, wamdeni hudjibu wami mtru mama, mana Maore ni ya mtru mama. Na mtru mama ule wako mrongoa ule mtru mama Maore de wami. Ule mwana Maore de wami. Nsuhambia. Nsuhudjibu feti. Na mpartage video yo, apare video yo. Waye na Ayatullah. Ayatullah arrête uka wahirongoa amba Maore kasoma. Be na kakula kasoma de wawe. Djeli uka usomo, kwatsodjo baliwa oho. Mba nini katsodjo hurenga, Azali katsodjo hurenga, ahubalia oho, kuono djuwa, kuono vua. Suku ula wao ufanye video uvumbue de Maore, mtsofa, mtsoenda kiyama. Ahmed Abdallah kababwa dombo wa taafu amregea Mungu. Wala kashuka Maore pvani. Basi, mwana he suwa abaki pvapvo rahamba waye de afanyao zikwasa kwasa, amba wantru wao washuke pvani. Basi nazifanye ta suku atsofao, wangina atsorenga afanye. Ye de ile ya dunia. Dunia mabayi mabayi, lo enda na ubuza. Nsuwambia wasi pia risifa. Be arrête, madza rilemewa na wanyu. Madza rilemewa. Izo vote zatru, izo kaza mpasano. Wasi karambia wantru wao wavote. Wantru wa séjour wao, watsodjuwa ketsi mihonkono. Wasi karambia wavote be. Wasi karambia wavote, rina haja na wao rabuzi. Wasi karisina haja na wao. Neka pvo wantru waheyao pvapvo warongoa amba watsaha wantru wao wavote. Wamtatsa porosha pia na wantru wao. Wahivote, risivote. Kawavote, risivote. Maore ende mbeli wala kamwaka pvani. Maore tsi yani lewo ya pvani wala kamwaka pvani. Lewo wana wanyu wadja do mtsodjo mdjo mnye madzimba, usihira makomorie walio Maore pia walio na séjour, wasimvote mtru wo be, iyo ajali de djo hidjiro. Basi ajali yo madza ya pvapvo. Magari mangavi? Ha? Wapordzo heya pvapvo urongoa amba kondro utrongo yo ifanyishihao Maore oho tsi nzuzuri, wanatsa wadjeni wao wamenyao magari yatru. Waporo heya pvapvo uzirongoa. Tero yaho. Pvo leo usidjo heya pvapvo urongoe mba wasimvote Estelle. Ha? Magari yavudzwa Kombani. Wao udjo wantru wayavudza. Waporo heya pvapvo. Magari yakovudzwa Dzumwenye na Bandrabwaho. Wao udjo wantru wakoyavudza. Magari yavudzwa Momo hunu na Mtsapere hunu. Wao udjo wantru wayavudzao. Mantrini kwaheya pvapvo wala tsakeme warongoa wanyawe narilishe. Wanyawe yemta ikantsi djuha wantru mtru kaha adabu na hishima. Basi mdjeni nkuhundjeu. Aifanya, afanya, kafanya, afanya. Basi tsirenge nafasi leo feti. Mana tsibwa pvani ntsingalia shitru tsende tsimpara baba ule. Pvo atowa foto la Estelle, pvo amrongoa Estelle. Basi Estelle ule mwana, apara radhi za babahe na mayahe. Ule mwana apara radhi za babahe na mayahe risimvote. Wami rangu début. Namna kotsa nimvote de waye be ne muhono mwi wa mtru, mtru kaukutwa ulatsa. Tsikana wangu. Na komngalia wangu rabu zimba atsoshinda wasili de havi. Leo nsumvote Estelle. Neka pvo atsofao nafe, neka pvo mwiri utsorurumuhao na ururumuhe, neka Imaore itsanganiha na Indzuwani, na itsanganihe. Be risimvote. Ah, c'est quoi cette bordel de merde là? Hey, wantru wanu watsovura dikia. Ah! Oh non, pas possible. Mtru yenshi na wanyu na moroni mwa jahannama mtru atsoshinda yenshi. Oui! Rilemewa. Na mfanye tini ni komite hanyu, mwambie wana wanyu wala wao wadjo zunguha o maesha. Mana kapvwasi ntsi kayina mdjeni. Kapvwasi ntsi kayina mdjeni. Mwenye nsuhambia zo. Kavu. Be wanyu wa fuduli, wanyu wa jabari. Dubai yo undriwa na wadjeni. Wamwendra Dubai asubuhi na mtsana na uku. Madukani nunuwao nguo, nunuwao shu zangu, wamtsizinunua na Mwarabu, wamuzinunua na Mpakistani, wamuzinunua na Mturki, wamuzinunua na Chinois. Uyelewa? Iwale wadjeni, be wa harimwa adabu na hishima. Be usidje ntsi dju ha wantru asubuhi, ama utsaha udjo nous voler papier, ama kusivola wende préfecture, wende wa menacer na mipanga, na masoha mana utsaha papier. Wawe mbani? Wawe mbani? Mma hatsahuwa shaho, mma ngwatsahuwa shangu. Mwenye nsuhambia feti. Ba hatsahuwa shaho, ba ngwatsahuwa shangu. Nsila shangu, bien na bien na bon. Mule shanyu bien na shingo na ndrimu. Murilawe. Muribawe. Na muribawe he swafi. Murilawe. Be lera wantru wakohirwa woho wambilwa mba namfahamu. Wanyu mrongowa woho mba mtsoshinda mdjilele. Basi Mmaore aharaya mana waye kashindri lima. Wasi karishindri lima. Elewa, wapvo nsuwambia bangu, wasi karishindri lima. Wala wantru wawadja walimao hunu, wao kawasilima tu bure, wao livwa, la kandri riali 2 wao livwa, mana riali 2 ya Maore. Ta santimu woho kashindri ipara, airumia. Ta santimu, kashindri ipara woho, aika woho. Ça fait neka wadja hunu wambilwa nenda nlimie mndra unu, nuhuve 1000 euros. Au nlimie mndra unu, nuhuve 500 euros. Iyo marike ya maha 5 hanyu woho. Amba atso izunguha hata ipare mwana 500 euros. Hatru hunu mshahara wanyu udjuwa mshahara hatru hunu. Mshahara wa mtru alipvwao, hanyu woho mtru asilipvwao mara 20 na mara 40. Tsahari na mission. Tsahari na mission. Wanyawe, lida, tsuwambia tsahari mwa shitru, rongowa. Ah, pe ukavu ma Isabelle. Pe uliko muhale. Elewa. Rilemewa. Rilemewa swafi, rilemewa. Na wadje wadzame mihonkoni momo wadzamao, wandre mbio waudze zi produit, mana iyo nde shitru mwidjuwao hanyu ho. Neka kamwapaha wanyu kamustawi. Wadja dzame waudze zi produit wapare mwana riali wangalie wadzade wao walio woho. Iyo wasi karaharaya. Ntsi kayina mdjeni kayendre mbeli. Isa nsumwambiani zo feti, ntsi kayina mdjeni yo kayendre mbeli. Be mdjeni mfudhuli wayo tolwa. Pvwa watru walio Maore pvanu wana maha 30. Pvwa walio pvanu wana 40 ans. Pvwa walio pvanu wana 50 kawana mapapier. Kavu mtru apordzuwa una pvwendze. Kavu mtru apordzuwa kiamba walihidza mtru. Wa pvanu wasuyenshi maesha yao bon na bien. Wala kavu ta mtru arongowa amba watru wale kawana mapapier. Wa Maore pvanu. Wanyu zuzi mwadja pvanu. Ama mtsaha ka Maore ni yanyu. He. Kamdja mwayirenga. Ah, zahangu mtsitsoka umoni, ntsoka baharini. Namdja mwirenge. Maore Komoru, Maore Komoru, Maore Komoru, Komoru nde Ngazidja. Musiritsanganyise na wantru wao. Ndzuwani, Ndzuwani, Mwali, Mwali, Komoru nde Ngazidja. Masiwa ya Komoru. الله أكبر، الله أكبر. Mwambiani feti. Liti shizwa la. الله أكبر، الله. Udziwa. Ukomo, wo mwa dini, na kwa dini nde asinambia ndri na swali. Apvasa ntsomaliza. Ufu wende kiyama. Be Maore ni kamsuipara. Kamwaipara zuzi yakana nyumba traru. Kamwaipara zuzi yaka tu oho. Tsi nde leo ruona Maore yatru yendao mbeli. Wo roho mbi. Roho mbi yanyu nyengi. Na mwanadamu mwendza roho mbi kandre mbeli. Musomota, wenyi kamla kala arongowa, kala rabuka li. Arudi ntsanambie wantru tsao. Arika wala ulala waihora. Kwa paro kia Maore aheya pvani, arongowa tsilala tsihoro mba Maore isirora. Tsilala tsihoro mba Maore pvwa shitru. Wanyu nde muheyao pvani, na muribauhe feti. Na mbauhe Maore yatru. Mwailala na muhore nde hanyu. Na muhore hanyu. Muribauhe. Tsilala tsihoro kamla utia malambe Facebook pvapvo mbari fulani alala horo aono iMaore ifanya dja. Mtru naba iMaore. Be Maore isenda mbeli. Wanyu nde mlio magedzi. Na mprofite mengoni na wa Maore. Mule ya mare ya wa Maore. Mule na likojo la wa Maore. Mana iyo nde ya mveli hani Maore pvanu. Neka video yo pvwa wadjemaza ngwaiwona pvapvo. Je n'ai rien à foutre watsonswamihi. Be pvwa wadjemaza ora ha ngwarihedzao moro. Neka wasondro rongowa mba mi bangu mdja bangu tsi Mndzuwani déjà. Mangu ndalo na mwana parusa mtiti tu, mana ntsorongowa mtiti tu, mana koko wangu wa mdzamma ngu adzalwa Maore. Ono, mma hadja pvanu akana 19 ans. Ndadja Maore pvanu. Be tsaparo hara yamba karisina damu iyo. Be pvwa lera iyo ntukia, mana damu iyo franchement pvwa lera mba wantru wadjao leo wasifanya trongo, hata wasilanisa damu iyo. Wasirungamisa. Na wasi karipvendze, wasi wasalia si karipvendze rarungamisiwa. Yelewa? Ça fait neka mtru anambia mba wawe ne ula wahulwa mi ntso subutu na mi nrondze mtru na mwanyahe. Hasibabu ya zitabia zirendeshao Maore pvanu baku. Wawo waheya pvapvo. Kana nkili zaho siku tsoheya pvapvo be nsuhudjilia direct face à face wa mna wawe. Basi mbauhe Estelle. Mlawe Estelle, be ule mwana Maore wawe, risimvote. Neka msifa na mfe pia. Na makomori wale Maore pvanu neka wasifa na wafe pia. Be badameso. Atalika, alio kaburini nerisenda ratowe bulletin zahe rimvote Estelle. Oh, yani mwa mashaka trini pvanu. Neka pvwa wa Maore wakubali wo malambe yao, wasi wasalia si karikubali. Wasi karipvendze trongo za ulihidza lihidza izo, be wasi urongowa. Hanyu yangu bole wala mtsiri. Sumwambiani zo fete wa mwana shimaoro wa mtsiri. Mwana malago maili, wamsiri tata. Basi, maraviha ya wacha wayaraviha vavo bako. Mwadhini wa maharibi adhini senda nde naswali nimmie Mwezi Mungu, Estelle apare ivote badameso. Lera yontso hudjibu raha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Simu nsumlishani vavo. Senda naswali be maharibi ipara. Haya, bisous zangu zanyu wa Maore. Dimanche. Wantru wasihasibu ta paka minuit, 1 heure du matin. Turu wanyesedze Wangazidja wanimba na Wandzuwani wanamba Maore ni yatru be ntsi yao. Basi, yo de shitru nitsaho. Vavo tsimlishini vavo. Bisous.